بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Ken-ijɛel Ṛebbi d adrum, ibɛed fell-awen lehmum. Ken-ifk Ṛebbi sser d liser, yernu-yawen talaba n sser. D tagi d timlilit tis 11, المجلس رقم 11 di مجالس شرح كتاب إيضاح المسالك إلى قواعد الإمام مالك للإمام أحمد بن يحيى الونشريسي، i yemmuten deg useggas n 914 للهجرة. Ay atmaten, lqawaɛid lfiqhiyya aṭas i yellan. Nenna-d llant lqawaɛid lfiqhiyya lxaṣṣa bilɛibadat, ayen yeɛnan lɛibadat. Llant qawaɛid fiqhiyya nniḍen icudden ɣer lmuɛamalat. Llant lqawaɛid ṣelḥent da, ṣelḥent da. Ṣelḥent di lɛibadat, ṣelḥent di lmuɛamalat. Mi ara d-yini matalan yiwen: إذا حضر الماء بطل التيمم. Neẓra belli d aman i d ṣṣeḥ di lwuḍu, s wacu neɣ lwuḍu s waman. Ur nezmir ara ad nruḥ ar ttayammum ma yella aman llan, ma yeḥḍer-d, ḥeḍren-d waman, yebṭel ttayammum. Tagi lqaɛida, iban qaɛida fiqhiyya di lɛibadat, ayen yeɛnan lwuḍu. Neẓra di lfiqh, tella umi qqaren الطهارة الأصلية المائية هي الأصل. Mbeɛd ma yella leɛder, ad yili leɛder, ulac aman, neɣ yiwen ihelk-it, ur yezmir i waman, d amuḍin, ad iruḥ ar ttayammum. Ṛebbi yenna-d: فتيمموا صعيدا طيبا. Tagi d-nniɣ tura, قاعدة فقهية متعلقة بأمر في العبادات، d ayen yeɛnan lwuḍu. Kif kif, القيام في حق القادر عليه ركن. Tagi meqsud n tẓallit, iban. Yeɛni, lɛebd yesɛan tazmert, ilaq ad iẓẓal s ibeddi. Tban. Xaṭer Ṛebbi yenna-d: أقيموا الصلاة. Tagi di lɛibadat. Di lɛibadat. Ma yella ur yezmir ara, ad iruḥ ad iqqim, ad iẓẓal s iɣimi neɣ f yidis, إلى آخره. Llant lqawaɛid nniḍen di lmuɛamalat, di lbiɛ u ccra. Ad k-iniɣ matalan, قاعدة الجواز ينافي الضمان. الجواز ينافي الضمان. Ayen illan iǧuz di lmuɛamalat, win ixedmen ayen illan iǧuz, ur iḍmen ara, لا يضمن les conséquences, النتائج, ma yeḍmenhaac. Akin aql-ih في دائرة الجواز, aql-ih di lǧawaz. Ad ak-iniɣ matalan, di lqawaɛid, قاعدة الأصل في المعاملات الحل، الإباحة، الجواز. Ad d-nini lḥil d leḥlal, neɣ lǧawaz iǧuz, neɣ libaḥa. Lmuɛamalat, xdem ayen tebɣiḍ, di ttijara, di lɛuqud, الأصل فيها الإباحة. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen di lɛibadat, ad s-txedmeḍ, ad t-encadriḍ, xdem ta, ur xeddem ara ta, ur xeddem ara ta. خليه. اخدم براحتك. إلا بنص. Ad ixeddem, ad ixeddem, ad ixeddem. Ameɛna mi iruḥ ad ixdem ttedlis, neɣ lɣic, ad izzenz ṭumubil, ur d-ittbeggin ara leɛyub-is, ur k-iqqar ara lɛeb cṭerṭek. Ccerṭ ḥlal, xaṭi. Dagi tacerɛit ad s-teqqar, ilaq ad d-thedreḍ tidet. Ma yenna-yak ṭumubil-agi, ma sawmen-k, ini-d. Ma ur k-sawmen ara, ur d-qqar ara. Ma tesɛa lɛib, ini-t-id. Ur tteffer ara lɛib-nni, ad t-tezzenzeḍ s lɛib, ssuma ɣlayen, après ad as-ifaq. Tigad-agi qawaɛid icudden ɣer lmuɛamalat. Llant qawaɛid nniḍen, ṣelḥent da, ṣelḥent da, am akka sayati lbayan, nebder-d kra amtila, neɣ wala ass-agi ad nebder tiyaḍ. Ass-agi ad naweḍ lqaɛida tis 32, التعدي على السبب هل هو كالتعدي على المسبب أو لا؟ U tagi ad tt-ncudd ila qaɛidat al-iqdam wal-iḥjam. Tili nehḍer akken di tin iɛeddan, lqaɛida 31. Ad tafeḍ, semḥ-iyi, yiwen, bɛid ccer, yeɛni, ncallah ur ɛniɣ am yessawleɣ, yexdem laksida. Ad teǧǧeḍ, ad teǧǧeḍ, ass-a nekkini, mačči nekk i t-iḥuzen, xellih. Dagi d acu txedmeḍ? Mačči kečč i t-iḥuzen. الفعل ليس منك، أنت لم تفعل. Mačči d kečč i t-iḥuzen. Teǧǧiḍ-t di lfusi, teǧǧiḍ-t, truḥeḍ. Mbeɛd, ṣafi, dagi teǧǧiḍ, mačči txedmeḍ. Illa umi qqaren lfiɛl, win ixedmen, win t-iḥuzen. Illa wayeḍ ixdem ḥaǧa isem-is at-tark, at-tark. Yeǧǧa-t, yeǧǧa-t i yidammen-is, yeǧǧa-t i lḥala-is. Illa liqdam, illa liḥjam. Hal tara tesɛiḍ lmes'uliya? Lǧawab, naɛam, tesɛiḍ lmes'uliya. Lfuqaha nnan-d, مسؤولية شرعية ومسؤولية ضمير. Ad k-telɛeb f lmural. Lukan ad ak-inin teḍra laksida deg umkan leflani, meskin yemmut, ad s-tiniḍ d nekk i d ssebba. Mačči d keččini i t-iḥuzen, ah? Mi di lbal-ik ad txeddem, ayɣer kan ur s-fkiɣ ara afus n lemɛawna? Afus n lemɛawna. Ula ma yella ur k-iṭṭif ara lqanun, ur k-ṭṭifen ara lɣaci, ad k-zzmen, ad k-ini ɛajaba, amek teǧǧiḍ argaz meskin yettmettat, keččini truḥeḍ, ssebba ad s-teqqareḍ mačči d nekk, mačči d nekk i tt-ixedmen. Ih, kečč ur tt-texdimeḍ ara. Ameɛna d acu txedmeḍ? Yiwet lɣelṭa, isem-is at-tarku, al-iḥjamu. Tagi d armim di lqanun tella, tella di tcerɛit, di ccariɛa, tella di lqanun. Ula ma yella ulac wi k-yeṭṭfen yakk, ur tfaqeḍ, ulac wi k-ifaqen, ameɛna deg wallaɣ-ik ad txeddem, ur k-itthenni ara wul-ik, ad s-teqqareḍ kan, ih, lukan fkiɣ afus n lemɛawna, ssawḍeɣ-t ɣer sbiṭar, xedmeɣ lwaǧeb-iw, mon devoir, xedmeɣ-t, ma yemmut ad t-irḥem Rebbi. Imi ur texdimeḍ ara, nniɣ-d ur texdimeḍ ara, ah? At-tarku, al-iḥjamu, maɛa dalika tella mes'uliya cerɛiyya. Ad d-fkeɣ mital nniḍen. Ad tafeḍ yiwen, mxalafen medden ɣef wakal, keččini tesɛiḍ lɛuqud, tesɛiḍ leɛqed, teffreḍ. U tagi tḍerru di twaculin, gar les familles, ad tafeḍ yiwen iffer ɛaqd lḥubus. Lɛaqd n lḥubus yeffer-it. Yeǧǧa lɣaci, lwarata, werten, bḍan, xedmen des lots, xedmen ṭruk, bnan ixxamen, alamma bnan 40, 50 ixxamen, kac nhar ad d-iban d ikfel, ad d-iban leɛqed-nni. Amek ad tqableḍ? Dagi lem tefɛel, dagi aḥjamta, aḥjamta ɛan fiɛl, walakinnaka mas'ul. Tesɛiḍ lmes'uliya, ad s-tiniḍ, nekkini i yeffren leɛqed-nni, ẓriɣ-t, ḥṣiɣ-t. Lukan ur t-teẓriḍ ara, ulac fell-ak aɣbel. Lɛaqd, ɛaqd lḥubus, teẓriḍ-t, teffreḍ-t, Teǧǧiḍ lɣaci zzenzen, uɣen, bnan, xedmen ṭruk, xedmen kullec. Mbeɛd, kac nhar ad t-id-isbeggen wayeḍ, neɣ keččini ad d-iḥerrek ḍḍamir-ik, ad t-id-tbeggneḍ. Hel wagi yuɛtaber ttaɛeddi, isem-is التعدي على السبب. Yeɛni ssabab كشف الحقيقة, d ssebba ara d-ibeggnen tidet. Xaṭer lukan leɛqed-nni tessufɣeḍ-t-id, ad ibeddel akk ccɣel akk. Akin rju. Madam d lḥubus, lḥubus ur ittnuz, ur irehhen. D wagi d lḥubus. Ma d-tawiḍ akal, yeǧǧa-t-id jeddi-k, d lweqf neɣ d lḥebs, yiwen ur izmir la t-yewret, wala t-izzenz, wala t-irhen, ur ittwewrat, ur ittnuz, ur irhen. Tigad-agi d-nniɣ akka, ma ẓran medden d lḥubus, imi ur ẓrin ara, normal, ad xedmen ccɣel-nsen, ttaɣen znuzun. Ṣafi, lkaɣeḍ-nni yellan gar ifassen-ik, ma teffreḍ, tesɛiḍ lmes'uliya. Nekki tura akk ad nuɣal ar tin n lqanun-nneɣ. Ad naf ayen yellan di tcerɛit iga di lqanun. Ama la loi 84-11, ama la loi i d-yeffɣen di 93, ama la loi 91-10, yeɛni 91-10, qanun l-awqaf i d-yeffɣen bcekl mustaqil, ama lqanun-agi ajdid i d-yeffɣen di 2025, ajdid n lḥubus. Wigad-agi akk nnan-d akka, ayen yellan di tcerɛit yella di lqanun. عقد الحبس، الحبس سواء كان عقارا أو منقولا، ur ittnuz, ur irehhen, ur ittwewrat. Keččini teǧǧiḍ werten-t, teẓriḍ leɛqed teffreḍ-t. Imi teffreḍ, مع الأسف, ṣafi tuɣaleḍ مسؤول متعدي. التعدي على السبب الذي بسبب ذلك الحقيقة ur d-tban ara, tidet teffer. أيضا ad tt-id-nawi daɣ ar ccahada, témoignage. Ayɣer ccahada tesɛa azal, ama di tcerɛit, ama di lqanun, ama ccahada. Ṛebbi yemmeslay-d fell-as aṭas di Leqran. Seg-sent di laya tameqqrant i d-yusan di Leqran, laya 282 si ṣuret n Lbaqara. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Almi d-yehder f l-ichad, ṣṣefḥa kamila di laya-agi 282. Ccahada tili لله. لأن الإشهاد neɣ ccahada تظهر الحقيقة. Ma yella yiwen yenker cchada-nni, d acu ay yeḍrun? Lbaṭel ad iqwu, lḥeqq ad iruḥ. لذلك ccahada tewɛer. Ẓriɣ tura ad d-yini yiwen, efk-iyi-d les garanties. Ih, ad d-cehdeḍ. Ad d-cehdeḍ d lgirra ara yeḍrun. Yezmer ad d-yas winna ad k-imenasi, ad k-yini lukan ad d-tiniḍ terwi fell-ak. Tura deg d aɣbel ameqqran, ur nekkni neẓra belli ilaq ara bnadem ad yenker cchada. Ad yenker cchada, ilaq ad tt-yenker. Ih, ameɛna daɣ ddunit, smeḥt-iyi. Tura ass-agi d ayen akk i teẓram. Ad k-in-efk-id les garanties. Mi ara d-fkeɣ témoignage, ad d-cehdeɣ, nekk d inigi, anda llant ḍḍamanat? Wagi mawḍuɛ axer. Ur ɣ-yeɛni ara tura. Yeɛni-aɣ kan ad d-nini belli linsan ma yella itɛedda ɣef ssabab, إظهار الحقيقة, neɣ إبطال الباطل, وأحجم. الإحجام مثل الإقدام. Tagi d-nenna deg ubrid, yiwen iwwet wayeḍ, Yerwel. Yewwet-it s ṭumubil, yerwel. Keččini ur tewwiteḍ ara, ah? Trewleḍ ula d keččini, ur teḥbiseḍ ara ad tṣubiḍ win akkenni accidentin. Amezwaru yexdem-itt, qqaren-as lfiɛl, neɣ qqaren-as liqdam, أقدم على فعل شيء. Yexdem le geste-nni. Keččini ur tḥuzeḍ ara, ur tewwiteḍ ara, walakin akka تركته, teǧǧiḍ-t. الترك, isem-is الإحجام. Yenna-yak كلاهما مسؤول، كلاهما متعدي. Wagi mutaɛeddi, wagi mutaɛeddi. Wagi yeḍlem, wagi yeḍlem. نسبة الظلم تختلف. نسبة الظلم, dagi ad tuɣal mbeɛd c'est cas par cas, ḥala bḥala. Mi ara taweḍ ɣer tteḥqiq, ad nẓer, hata, keččini ulamma yella ma akka d-nniɣ, ulamma tselkeḍ, ulac wi k-id-iwalan, i ḍamir-inek ad iqqim ad ixeddem. Surtout ma k-inin nufa-d yiwen yemmut. Ah, xsara. Lukan kan ḥbiseɣ ad t-awiɣ ɣer sbiṭer, ma yemmut ad t-irḥem Rebbi. Lidalik timsal-agi, القواعد الفقهية مدققة، سواء di lmuɛamalat, إخفاء الوثائق, les dossiers, le dossier, xaṭer tikwal d lwathiqa ad d-ibeggen lḥaqiqa. الوثيقة تظهر الحقيقة. Lwathiqa deg ufus-ik i tella. Tesɛiḍ donation attan deg ufus-ik. Ayɣer i tt-teffreḍ? Tesɛiḍ testament, وصية. على ذكر الوصية. Teẓram yiwen ma iweṣṣa zik, amek i tella lwaṣiya, testament, zik. S wawal, s wawal, jeddi-k qbel ad yemmet, ad k-yini weṣṣaɣ arraw n mmi i yemmuten ad ten-ẓẓuɣ deg umkan n mmi. S wawal. Ulac lkaɣeḍ, ulac nnuṭir, ulac walu. Neɣ ad k-yini akal-ihin, tamazirt-ihin, fkiɣ-tt i taddart. Ad tt-xedmen d lǧameɛ neɣ d timeqbert i taddart s wawal. D aya kan. Mi ara yemmet wagi, melmi teḥwaǧ taddart akal-nni, ad t-id-tawi. Xaṭer déjà lwaṣiya, testament, melmi l'exécution, teṭbiq-ines, mačči di lḥayat n bab-is. La, la. Beɛd lmut-is, mačči am la donation, lhiba, di lḥayat n wemdan. Ad yefk, ad iruḥ, yettidir. Mais lwaṣiya xaṭi. Testament تطبق بعد وفاة الموصي. Di lluɣa lfiqhiyya acu qqaren? تتراخى آثارها إلى ما بعد وفاة الموصي. تتراخى، yeɛni teṭbiq-ines beɛd lmut-is. Nemsefham? Mi yemmut ad ṭebqen lɣaci. I tura, yezmer ur ihḍir ara, iruḥ ɣer nnuṭir, yeǧǧa lkaɣeḍ, yeǧǧa-t gar ifassen-ik, weḥd-k, yextar-ik weḥd-k. Asmi yemmut baba-k, keččini teffreḍ lkaɣeḍ-agi. Lkaɣeḍ-agi, testament, teffreḍ. Temlalem, tebḍam akk ttrika-nni, tebḍam ula s tamazirt-nni. Wiyaḍ ur ẓrin ara, ur ḥṣin ara atmaten-ik. Iǧuz i nitni, nitni di leḥlal i ttidiren. La conscience tranquille, ad k-inin baba yemmut, iǧǧa-d akal, nebḍa-t. À l'amiable, s tiẓeṭ. Ad tafeḍ win i d-iṣaḥ tmazirt-nni, yebna axxam, yinvesti, yexdem tiḥuna, yexdem igarajen. Cfu, ah? Keččini, ruḥ ya zzman, ǧi ya zzman. Taddart ur teẓri ara. Lwarata ur ẓrin ara, siwa kečč i yeẓran, akked baba-k, akked Rebbi sebḥanu. Baba-k yemmut, teqqimeḍ-d keččini, ad iqqim lmux-ik. Alma d yiwwas ad tt-id-tjebdeḍ. Ad s-tiniḍ rju. Tamazirt-ihin iweṣṣa baba, ixdem notaire, xaṭer notaire ur yettabaɛ ara. Mačči d notaire ad d-yasen, notaire ma ihemmux. Notaire ixdem-ak lkaɣeḍ. Baba-k yeǧǧa-t-id gar ifassen-ik. Keččini teǧǧiḍ-ten almi ɛeddan 20 sna, ur k-yeǧǧi ara lmux-ik, ixeddem. C'est pour ça, lmeḥkama ddaxiliya, lqaḍiya yellan daxel yewɛer akter. Les remords-nni, tafeḍ تأنيب الضمير. Ad ɣ-inǧi Rebbi, inǧi lmumnin. Tura acu ad k-id-nawi, amek ad k-nexdem? Ad k-yini keččini txedmeḍ yiwet lǧerima, isem-is إخفاء الحقيقة. Hop, teffreḍ-tt. إن جر عن ذلك ضرر, tḥermeḍ taddart, ur tessenfeɛ ara. Winna daɣ gma-k-nni yebnan dinna, kini d xsara fell-ak. Almi bniɣ, almi xedmeɣ, ukada, ukada. I tura, ad huddeɣ, neɣ acu ara xedmeɣ? Muckila. Lidalik timsal-agi, malheureusement, ḍerrunt. D ayen qerriḥen, d ayen i iḍerrun di tudert-nneɣ. Di tudert-nneɣ, d ayen imi ulac am win itebɛen leqrar-is d abrid. Ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Tidet ulama qerriḥet, ya xuya, ṭabba, ini-d. Ɛla ḥsab, akken d-yenna Rebbi Lqur'an: وما شهدنا إلا بما علمنا. U nefs cci, tilisa, zik beṭṭun ixi s tiṭ. Sers aẓru da, sers aẓru dihin, sers, mačči d ayen isehlen. Tura, ddeɛwa, quand même, le bornage, l'expertise, l'expert ad d-yas, ad ixdem lekwaɣeḍ, les plans, kada. Mi di zik, lḥu kan. Ameɛna, ama di zik, ama di tura, muṭalabun bac ad nṭebbeq lqawaɛid-agi lfiqhiya, minha lqaɛida 31, tin iɛeddan, akked lqaɛida n wass-agi, 32. Ad nruḥ lqaɛida tis 33. النظر إلى المقصود أو إلى الموجود. Matalan, yiwen ara yefṭren, yeɛni ass 30 seg waggur n Remḍan. 30. Netta yenna-yas: "Azekka ad ččeɣ Remḍan." Iɛemmed. Nekkni ad s-nini: "Tesɛiḍ takfart. Tesɛiḍ takfart." Ikker-d kan ṣṣbeḥ, yeswa lqahwa, s-iqqar-as-agi mɛewwel: "Ad ččeɣ Remḍan." Mebla ssebba. Dagi, di lfiqh, qqaren-as tagi كفارة 60 يوم. عليه القضاء مع الكفارة. Yeɛni 61 yum. Nemsefham? Ameɛna yeffeɣ-d d lɛid. D lɛid. Nniɣ-d wis 30, ass wis 30. Finalement, aggur-nni yesɛa kan 29. Mɛewwel, yeffeɣ-d d Remḍan. Yenna-k: "هل عليه كفارة أم لا؟" عليه كفارة. Ɣas ulamma d lɛid, ur yuẓam ara, ulac wa yuẓumen ass n lɛid, d leḥram. الصيام المحرم di lɛid. Meɛna madam yexdem akka, yerna yesɛa nniya, dɣa ccṛeɛ yeḥkem fell-as takeffart. Takeffart, ad iɣrem yiwen wass, u ad irnu ad yuẓum 60 yawm. كفارة 60 يوما. Lqaɛida, yeɛni, nek النظر إلى المقصود لا إلى الموجود. Meɛna lqesd-ines, nniya-s. Yaxi nenna-d tikkelt-nni iɛeddan: النية تفيد الحزم وتفيد التمييز. Ma d-iḍ nwiɣ, teddisidiḍ, teṭṭfeḍ dayen. Wagi d lmeɛna amezwaru. Lmeɛna wis sin, nniya tferreq gar lɛibadat. Yiwen ad yessirid. Tella tarda n tezdeg, tella tarda n lwuḍu. Yak akka, yessared ifassen-is, yerna imi-s, anzaren-is, udem-is. Mačči d lwuḍu, nniya-is ad yizdig, d aya. Ṣafi, ɣas ixdem afɛal lwuḍu, walakin nniya hiya lli tuferriq. Neɣ ma akken kent-nniɣ ass-nni, rebɛa uẓamen yakk, tseḥḥrem i rebɛa, di rebɛa yid-wen tseḥḥrem. Yiwen yuẓam nnafila, wayeḍ yuẓam lqaḍa, yečča yiwen wass, iɣerm-it s ssebba. Wayeḍ nniḍen d nneder, yenneder. Wayeḍ d nnafila. Ṣafi, rebɛa uẓamen, d acu i iferqen gar-asen? Anniyatu. لذلك النية تفيد الحزم مع التمييز بين العبادات والمعاملات من جهة، وبين العبادات في حد ذاتها. Ad ruḥen sin ad ḥuǧǧen. Yiwen ad iḥuǧǧ i yiman-is, wayeḍ ad iḥuǧǧ i baba-s. Lḥeǧǧ kif kif, ah? Yawm tterwiya, ruḥen ar Ɛarafat, xedmen kullec. Meɛna nniyat mxalafen. Kul yiwen nniya-s amek i tella. Ṣafi, tigad-agi d nniyat. Ad tɛecreḍ, txedmeḍ leɛcur. Asin tagi ɣef baba, tagi leɛcur n yemma, tagi leɛcur n gma, ila axiri. Tis 34, فساد الصحيح بالنية. Tigad-agi cuddent akk ɣer nniya. Ima yella yiwen, semḥet-iyi, yiwen izzenz tiẓurin i win ixeddmen lxemr, yeḥṣa belli leflani issexdam tiẓurin neɣ aḍil i lxemr, i ccrab, أكرمكم الله. Bayen. هل يجوز ad s-tezzenzeḍ? الجواب لا. Ma teẓriḍ, ma teḥṣiḍ, axaṭer inna-k العقد في حد ذاته مباح. Tezzenzeḍ aḍil. Ameɛna, ma teẓriḍ umi i t-issexdam, ad k-yini ad aɣeɣ fell-ak aḍil, ad t-xedmeɣ d ccrab. هل يجوز؟ الجواب لا يجوز. Xaṭer Rebbi yenna-d, surat Lmaida: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ur ttɛawan ara bnadem f lbaṭel, f lexṣara, f lefsad, ur tettɛawan ara. لا يجوز. Matalan, ma yella tḥeqqeḍ belli netta i wannect-a bac ad yečč Remḍan. D ayen imi nniɣ فساد الصحيح بالنية، meɛna عمل صحيح في حد ذاته. Walakin d acu t-yessefsden d nniya. Ima yella win izzenzen aḍil neɣ tiẓurin i winna, yenna-yas ad s-xedmeɣ d ccrab. Winna asmi t-yewwi s axxam, yenna-yas awah, ad xedmeɣ kan d zzbib. Winna, ɛṭik ṣṣaḥa, winna mi t-ixdem d zzbib, ur yesɛi ara ddnub. Win akken t-izzenzen yesɛa ddnub. فساد الصحيح بالنية. Subḥan Allah, win akken ixeddmen deg-sen tisserwat di lecɣal-agi, ass-nni zéro ddnub. Le compteur ur yektib ara, ur imarki ara ddnub. Ma d win akkenni xaṭi, ameɛna dagi truḥ-as, axaṭer nniya-s yeẓra iɛawen-it f lbaṭel. U Rebbi yenna-d: ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Tella lqaɛida nniḍen, lqaɛida 35, من القواعد الكبرى cwiya, tt-id-ɣriɣ am akken i tella, mbeɛd ad fkeɣ lamtila. Lqaɛida 35: المترقبات إذا وقعت هل يقدر حصولها يوم وجودها وكأنها فيما قبل كالعدم، أو يقدر أنها لم تزل حاصلة من حين حصلت أسبابها التي أثمرت أحكامها، واستند الحكم إليها، وهي قاعدة التقدير والانعطاف. Tagi, lqaɛida cwiya ṭwila, meɛna ad tt-id-cerḥeɣ. Matalan, ad d-fkeɣ, بالمثال يتضح المقال. Ma yella tura ilaq bnadem d netta ara iɛeggcen imawlan-is, ma ur sɛin ara. Xaṭer tura ma imawlan sɛan pension, i sin, am umɣar am temɣart, ad ṣerfen seg pension-nsen, d aya. Ur ilaq ara ad ruḥen s arraw-nsen, la, la. Tesɛiḍ la pension, tixer i warraw-ik tranquille, xaṭer الأصل أن ينفق الإنسان على نفسه من ماله. Mačči من باب الوجوب. Nehder ara tura f liḥsan. Liḥsan, wagi ur yesɛi ara tilas. Ṛebbi في سورة النحل، الآية رقم 90، yenna-d: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Liḥsan-agi fadl. Yak akka, am akken axeddam ad s-tefkeḍ lḥeqq-is. Tagi ɛadl. Mizan lɛadl. Tebɣiḍ ad s-ternuḍ win isem-is liḥsan, bonus, ad s-tefkeḍ prime, walakin lḥeqq-nni ilaq. Mi, إن الله يأمر بالعدل والإحسان. لا نؤاخذ على الإحسان، نؤاخذ على العدل. Yeɛni, win ur nexdim ara liḥsan, la, la yettḥasab ara Ṛebbi f la prime. Ad t-iḥaseb Ṛebbi ma yella yečča tidi uxeddam. Tidi uxeddam. Tagi d lḥeqq-is, ɛadl. Xaṭer Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. Efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-s. Subḥan Allah, muqel kan. Tagi دلالة على الاستعجال. Qbel ad tekkaw tidi-s, efk-as lḥeqq-is. Ṭeyyeb, nemsefham. Ma yella ur txellṣeḍ ara almi ɛeddant 20 sna, mbeɛd, atan dagi lqaɛida-agi, التقدير، التقدير. Ad k-yini ur txellṣeḍ ara 20 sna-agi. Ad k-qqareɣ ur txellṣeḍ ara. Ad s-tiniḍ teẓriḍ, atan décidiɣ ad k-xellṣeɣ. Acḥal akkenni n wussan i txedmeḍ ɣur-i? Kni xedmeɣ 40 yum. Amek ad txellṣeḍ 40 yum? Txellṣeḍ ssuma-nni iɛeddan neɣ ssuma n tura? Ccreɛ i k-iqqar التقدير، d tagi lqaɛida, ɛla ḥsab ass-agi, عند الوفاء، عند السداد، mačči عند الاستحقاق. Yexdem ɣur-k 20 sna ɣer deffir. Imaren i yesḥeqq ad yawi lḥeqq-is. Imaren yesḥeqq di lweqt-nni. Ur txellṣeḍ ara. Almi ɛeddan 20 sna, tura ad s-tiniḍ ad k-xellṣeɣ di lemtel, di lweqt-nni ilaq ad s-tefkeḍ amelyun, amelyun. Ad s-tiniḍ ad k-fkeɣ kan amelyun, ad k-yini rju. Amelyun-agi, عند الاستحقاق. Tura, عند الوفاء، الأداء. Tura ara yi-txellṣeḍ. Ṣafi, ma tebɣiḍ ad tṣeffiḍ gar-ak d Ṛebbi, efk-as lḥeqq-is ɛla ḥsab tura. Wali axeddam tura acḥal, tefkeḍ-as lḥeqq-is. Bac ad tt-tefruḍ, ur s-teqqareḍ ara nekkini xellṣeɣ-k. Tagi مسألة مهمة. Yezmer ad k-yini yiwen d rriba. La zzyada. Non, mačči d rriba. Wagi mačči d rriba. Rriba d ayen nniḍen. Lukan ad s-treḍleḍ i yiwen amelyun, ad s-tiniḍ ad yi-d-terreḍ 5% chaque semaine, le taux d'intérêt. Wagi d leḥram, rriba. Ad k-yerḍel 100 melyun, ad k-yini kul aggur 5% n lfayda. اللي يسميو خدمات الديون di لغة الاقتصاد. Akken i txeddem tura صندوق النقد الدولي, l'FMI, neɣ akken xeddmen yimdanen, malheureusement. Llan wiyaḍ ssekrayen adrim. Mačči d tiḥuna. Akini ssekreɣ taḥanut, ad ssekruɣ adrim, isem-is asekru. Walakin lekra n tḥanut iǧuz, d agaṛaj iǧuz, ṭumubil tǧuz, ma d tagi xaṭi, d leḥram. كل قرض جر ربحا neɣ منفعة فهو ربا. U Ṛebbi di Lqur'an yenna-d fi surat Lbaqara, الآية 275: وأحل الله البيع وحرم الربا. Teddez tebrez. Ma yella d ayen i d-ḥekkuɣ akka tura xaṭi, wagi d axeddam, yesɛa lḥeqq ad txellṣeḍ 20 sna-agi, ur txellṣeḍ ara, wagi d lbaṭel, tḍelmeḍ, tesɛiḍ ddnub. Ass-agi tebɣiḍ ad tṣeffiḍ gar-ak yid-s, wagi qqaren-as وقت الأداء، وقت السداد. Tura, ɛadi, ad txellṣeḍ ɛla ḥsab ssuma n wass-a. La référence, ima tili d axeddam, ima d zzakat, ima d ddheb. D tigad-agi les trois références. Ima d axeddam amek i yeswa tura, neɣ zzakat, ẓram نصاب الزكاة يتغير. Ẓret kan tecfam asmi akken yella zzakat, ad tesɛuḍ 8 imelyunen ad tzekkiḍ, 8 millions, yeɛni 80 000 dinars. Ad tesɛuḍ 100 000 dinars, yeɛni 10 imelyunen ad tzekkiḍ. Haw tura seg wass-a, 161 مليون و500 ألف. Yeɛni ma tesɛiḍ 150 melyun ma tzekkic. Tzekkiḍ ara, xaṭer ur tesɛiḍ ara nniṣab, ur tesɛiḍ ara. Ilaq ad tesɛuḍ nniṣab اللي هو 161 مليون و500 ألف, l'équivalent n 85 gram n ddheb, d ayen teẓram. Neɣ ad d-fkeɣ mital axer, amedya nniḍen. Nnafaqa ɛla lwaldin, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-sen, ilaq dderya ad nefqen f imawlan m'ur sɛin ara. Ma sɛan les pensions, labas bihum, ad ten-iɛin Rebbi. Dderya ad d-ɛiwnen, ad sferḥen, ma ixuṣ lwaldin, ad sen-tefkeḍ. D lehlak, ma yella ur sɛin ara akk, wajeb. I ma yella yiwen ur ixelleṣ ara neɣ ur iṣerref ara f imawlan-is, almi ɛeddant 15 n sna, ad t-id-iqeddem ar tejmaɛt, lɛuqqal, ad ken-yini, mmi-agi iḍeyyeɛ-iyi, iḍegger-iyi, ihmel-iyi, tura ilaq ad tḥekmem fell-as, u ad d-yefk un rappel n 15 n sna. Muckila. Neɣ tameṭṭut akked urgaz, xaṭer lwaǧeb di ccreɛ, d argaz ara iṣerrfen ɣef tmeṭṭut-is. D Rebbi i d-yennan: وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Ger tacciwin ibeddel cwiya lḥala, xaṭer tura tameṭṭut d taxeddamt, dagi daɣ d ccɣel wayeḍ. D-hedreɣ d'une manière globale, akkagi, générale. Laṣel, lqaɛida. Lqaɛida, d tagi d lqaɛida, argaz d netta ara iṣerfen ɣef tmeṭṭut. الرجال قوامون على النساء. Qbel ad yuɣal uqelmun s iḍarren. Qbel ad yuɣal uqelmun s iḍarren. Nemsefham? I ma yella ad t-id-tqeddem ar tejmaɛit, ad k-tini: 20 sna-agi yeǧǧa-yi, ɛaceɣ ar imawlan-iw, i d-ittaken imawlan-iw, muckila. Est-ce que ad tḥekmem fell-as 20 sna ad ixelleṣ? من يوم الاستحقاق ad teḥkem un rappel fell-as, ad s-tiniḍ ad txellṣeḍ, ad s-txelleḍ la comptabilité, leḥsab, ad s-txedmeḍ leḥsab, ad s-tiniḍ ma yella ilaq ad tṣerrfeḍ f imawlan-ik 2 millions par mois, 15 n sna, suffeɣ-d tameqqunt, tameṭṭut-ik 20 sna, suffeɣ-d tameqqunt, dɣa ad yaweḍ ɣer lqaɛa, dayen. Lǧawab, yenna-yak ala. Yenna-yak am akken ad s-tiniḍ i winna: Ayɣer ur tṣerrfeḍ ara? Ayɣer ur tnefqeḍ ara? Cfu-yas. Ad s-tiniḍ i kenwi, ayɣer ur d-tessutrem ara almi d tura? Ayɣer almi ɛeddant 15, 20 sna ara d-tneṭqem? Ula d kenwi tḍelmem. Ṣafi, wagi yeḍlem, ur ixdim ara lwaǧeb-is. Kenwi tḍelmem imi ur d-tessutrem ara lḥeqq-nwen. Ilaq ad txedmeḍ lmizan akka, mulac jamais ad yeffeɣ. Lidalika di lfiqh, yenna-yak ad tuɣaleḍ aseggas. D aya. Aseggas kan. Berkat. Aseggas ar deffir ad txellṣeḍ. Mi 20 sna neɣ 30 sna, ala. Ɣer-m lqanun-nneɣ di nnafaqa, yeɛnan di lmadda, l'article 80, la loi 94-11-05-02, l'article 80, 80. Yenna-yak سنة واحدة، walakin bina, ilaq ad yili ttubut, mačči kan d awal. Lmuhim, bɣiɣ ad d-iniɣ dagi bac ad txedmeḍ lmizan. التقدير حسب الآن، صح؟ Walakin ur nettruḥ ara إلى من يوم الاستحقاق. Ayɣer? Mačči am uxeddam. Axeddam, acu d-nniɣ? Axeddam ay yessutur, kul ma xelleṣ-iyi, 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 walu. Almi ɛeddant 20 sna, abba tura txellṣeḍ ɛla ḥsab ssuma n tura. N tura. Axaṭer من يوم الاستحقاق، لأن الحق ثابت. Yessuter-it-id. Ma d wigad-agi ur d-ssutren ara, ad iruḥ ad d-inṭeq umɣar, ad s-tini temɣart-is: "Ha kan, d mmi-tneɣ, maɛlic, ad s-nessewseɛ." Abba teṭṭfem en considération, tessewsɛem fell-as. Ken-ibarek Rebbi. Yaxi tɛacem-d ar tura. Tɛacem-d ar tura, ur temmutem ara. Tesɛam lḥeqq aseggas kan ar deffir, d aya. D aya kan, wagi d lwajeb fell-as, lbaqi xaṭi. Ad nuɣal s ayen nniḍen. إجازة الورثة للوصية. Lijaza-yagi, daɣ tagi tekcem di lqaɛida-yagi. التقدير والانعطاف, tekcem deg-s. Amek tekcem deg-s? Belli ccreɛ yenna-d: "لا وصية لوارث". Yiwen yesɛa rebɛa warraw-is, rebɛa. Iǧǧa testament i yiwen, i yiwen. Yenna-yas: "Ata lkaɣeḍ-agi", ɣer notaire, tagi waṣiyya. Wa in kan tura notaire ur s-iketteb ara, mi iẓer d lwaret. Mi yezmer ad teḍru. Dɣa yeffer-itt. Almi yemmut baba-s, a s-yini: "Ḥebsu, qbel ad tebḍum, sɛiɣ testament." Tagi, xaṭer Rebbi d-yennan, Rebbi Lqur'an yenna-d fi surat Nnisa, l'aya 12, yenna-d: "من بعد وصية توصون بها أو دين". والوصية, اللي d-nenna, متى تنفذ، متى تستحق؟ عند وفاة الموصي. Mi ara yemmet bab-is, dinna win umi tettwekteb ad tt-id-iḍleb, ad tt-id-issuter. D ayen imi di zik, di tmeqbert i qqaren: "Ma iweṣṣa-d", xaṭer d awal, zik ulac lekwaɣeḍ. Neɣ ar tura, akin atan weṣṣan-iyi-d imawlan, ad ken-qqaren: "A win s-ittalasen imawlan atni da." U tagi telha, ah? Tagi telha, awah Rebbi ilaq ad tkemmel. Xaṭer izmer belli baba-k yettalas-as i yiwen idrimen, ulac reconnaissance de dette, kan akka, s wawal, yerḍel-as-ten, ala Rebbi i yeẓran. Umeskin winna yessetḥa amek ara ken-id-iqabel. Un pas en avant, deux pas en arrière. D'ailleurs, même Lqur'an ibder-it-id qbel ṭṭlaba, ah? Wali, ah? "من بعد وصية توصون بها أو دين". Netta, normalement, d ṭṭlaba i d tamezwarut. Ad nxelleṣ les dettes n win ay yemmuten. Après, ad nessufeɣ, ad nṭebbeq lwaṣiyya. Par ordre, akka. Mi Lqur'an ak-iqqar ak, d acu lmeɛna-is? Bac ad s-nefk azal i lwaṣiyya. Xaṭer lwaṣiyya tabarruɛiyya, baṭel. Mačči bab n ṭṭlaba ad d-yas en force, akkenni. Ḥebs wa, ur beṭṭut ara trika alamma wwiɣ lḥeqq-iw. Reconnaissance de dette. Aqerruy-is yerfed. I win akken imeskin lwaṣiyya. Kini acu akk-iniɣ, akk-iniɣ, ɛḍem Rebbi lajer. Wellah acu akk-iniɣ, wellah ar ẓẓay wawal, meɛna twalaḍ amek meskin, abba Rebbi ixdem-as ifadden, ixdem-as lkuraj. D Rebbi i ɣ-d-ixelqen. K-iqqar zwir deg-s, nṭeq. Ma yella wi yesɛan lwaṣiyya, aql-aɣ da. Tagi muhimma jiddan di Lqur'an Lkarim. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام، كما قال علي بن أبي طالب وغيره، إنك بدأنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالدين قبل الوصية. Nezwir di ṭṭlaba, mbeɛd ad nuɣal ɣer lwaṣiyya. Ṣafi, l'héritier-nni, lwarit-nni, balak ikellex-as i baba-s, yewwi-t ɣer ṭṭbib, trois, quatre fois, cwiya n tteffaḥ, cwiya n lbanan, après, direct ar notaire. Ijbed-itt-id. Acu d-iqqar ccṛeɛ? من يقدر هذه الوصية تنفذ أو ترد؟ Est-ce que confirmé neɣ mačči confirmé? Les héritiers wiyaḍ ad nnejmaɛen weḥd-sen, win akken yesɛan lwaṣiyya-nni ur iḥeṭṭer ara, ad yili ad t-rren weḥd-s. Ad nekkni ara yennejmaɛen weḥd-neɣ, nesɛa plein pouvoir. Xedmet tteqdir-nwen. Xedmet tteqdir. Izmer ad yenṭeq yiwen d yiwen, ad k-yini, wellah, ilaq, il faut respecter la volonté n baba-tneɣ. Yemmut. Ilaq ad nqader nniya-s, l'irada-ines. Wa ad ak-yini jamais. Ah? Nekkni mačči d arraw-is, neɣ amek? Kif kif-nneɣ. Ikel d akellex-is ikellex. A baba, acu tettili lfitna, ulac awal. Ad k-iqqar, ma d-ffɣen wigad-nni, ma nnan-d oui, oui, ma nnan-d non, non, sans commentaire. Yenna-k: لا يسأل الورثة عن قرار الرد. Ma nnan-d ala, ur xeddem ara l'enquête, hein. Ur xeddem ara l'enquête. Nnan-d ala, xdem-as kan akka, ḍegger-itt. Dayen. Llan wigad iqeblen. Mumtaz, su'al muhim. Ma yella, yaxi nenna-d rebɛa, yiwen yesfaydi s lkaɣeḍ-agi, lwaṣiyya. Tlata-agi, yiwen yenna-d qebleɣ. Sin nnan-d ur neqbil ara. Ma d wigad ur neqbil ara, ur sen-nessenqas ara seg umur-nsen. Ma d win ay iqeblen, ad tt-nṭebbeq deg umur-is netta. Ad nṭebbeq lwaṣiyya deg umur-ines netta, berk. Ma yella morceau-yak, ad t-nebḍu ɛla trois, tlata. Sin-nni irifuzin, a sin-i kenwi, lḥeqq-nwen awit-t. Keččini, wagi ad t-nefk i gma-k, tqebleḍ. Ṣafi, نطبق الوصية في حصص المجيزين. أما الذين ردوا الوصية فلا تنفذ في حصصهم، وإذا ردها الجميع ترد، وإذا قبلها أجازها الجميع تنفذ. Teddez tebrez. Aṭas am tigi deg yellan, ɛla kulli ḥal. Ad nuɣal tura lqaɛida tis 36. قاعدة الظهور والانكشاف. وجود حصة المفقود إذا لم يصدر حكم بالوفاة. Yalla. Rebɛa watmaten, qqim kan di rebɛa-yagi. Yiwen deg-sen iɣab. Iɣab aseggas, ɛamayen, tlata, rebɛa, xemsa. Ur d-iban ara, aucun signe de vie. Mbeɛd weḥd-sen kan, nnejmaɛen, bḍan amur-is. Qqaren wagi, s ur yemmut. Bḍan amur-is. Almi bḍan amur-is, a sidi n baba, wa yeẓẓa ṭṭejra, wa yezdeɣ axxam, wa yeččur-asen-d tawwurt. Yeɛni yuɣal-d, yeččur-asen-d tawwurt. Yuɣal-d, amek ara xedmen? قاعدة الظهور والانكشاف. Yenna-yak: ظهر الغائب وانكشفت الحقيقة. Dayen. Hal tara sɛan lḥeqq ad t-werten, netta yuɣal-d, ad as-inin a weldi, kečč i iɣaben, ulac tabrat, ulac tilifun, ulac SMS, ulac walu. Nekkni ɣer ɣur-neɣ, dayen. Allah inub, aql-aɣ neṣfeḍ imeṭṭawen déjà, nru fell-ak, nerra-yas tablaḍt i wul. Dɣa neḥseb-ik temmuteḍ. Dɣa nebḍa. Sin aql uɣaleɣ-d. Balak nekk ɛaceɣ di lḥif, di lmeḥna, di lmizirya, kun aql-aken di tmurt. Amek akka? Tagi lqaɛida-agi acu d-teqqar? يسترد حقه ما لم يصدر حكم بوفاته. Ad yawi lḥeqq-is complet. Win akini zzenzeɣ-t, yuɛewwiḍ. Akini nekkini, ṣaḥi tmazirt, 300 mitra, deg wayla-k, zzenzeɣ-tt. Ad s-yini, ad t-id-txellṣeḍ. Ad t-id-iɛewweḍ. Lukan teḍra akken nniḍen, lukan rjan, ruḥen ɣer la justice, ssufɣen-d le jugement, qqaren-as الوفاة الحكمية. Xaṭer lmut llant snat. Tella الوفاة الحقيقية, n tidet yemmut, nwala-t. Tella wafat nniḍen, isem-is حكمية. Acu lmeɛna-is حكمية؟ Yeɛni mačči حقيقية. بحكم القضاء فقط لاستقرار المعاملات. La stabilité yakk lmuɛamalat-nnes. Ur nettraǧu ara yiwen éternellement. Ad t-nerǧu acḥal? Ur nettraǧu ara. La procédure, ad nruḥ ɣer lqanun-agi d-nniɣ, qanun 0809, qanun 4811, i d-ihedṛen ɣef lecɣal-agi. La procédure ɣer lmeḥkama, وبعدين lqanun-nnek 4 snin, ظروف العادية، ظروف الاستثنائية. Lmuhim, lqaḍi yella wanda yesɛa سلطة تقديرية. Akin ad ken-rnuɣ aseggas. Après, steqsit-d. Ulac, ad d-issufeɣ lḥukm بالوفاة الحكمية, dayen. Mi d-iffeɣ le jugement-agi, ruḥ ad twertem f iman-nwen, wertet-tt. Ulamma yuɣal-d azekka, mreḥba bih. Ur k-iqqar ara err-iyi-d. Tessineḍ ata yella lkaɣeḍ. Keččini temmuteḍ di lkaɣeḍ. Abba nekkni nwerret. Temmuteḍ di lkaɣeḍ. Ɛǧeb-ik tigi a Si Lḥaǧ, yax? Tessineḍ keččini temmuteḍ di lkaɣeḍ. Même tameṭṭut-is, i tmeṭṭut-is, ad teqqim ad terǧu. Mi d-iffeɣ lkaɣeḍ-agi, tɛetteb 4 cchur u 10 yyam, 4 mois et 10 jours. Am akken immut urgaz-is. يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ima yuɣal-d yufa-tt-id tejwej, tejwej dayen. Tɛawed jwaj, trika truḥ, السلام عليكم. Dayen, mreḥba, lɛeslama, wassalam. من باب الإحسان, ma bɣan ad s-fken agaṛaj, ad s-fken axxam, ad s-fken cwiṭ n tmurt, إحسانا, mulac nitni wwin-t بوجه مشروع, légitime, légal. Mačči d aẓḍam, mačči d ttaɛdiya. في إطار شرعي, légitime, légal. D tagi i d lqaɛida, قاعدة الظهور والانكشاف. Lqaɛida tis 37, mazal الأذان؟ Maɛlic, ad qqimeɣ 36, xaṭer lqaɛida-agi daɣ 37 daɣ tewɛer ciṭṭaḥ, ad neqqim kan tigi 36. Tella daɣ mes'ala nniḍen muhimma, d acu-tt? Txedmeḍ keččini l'inventaire i zzakat. L'inventaire, centre commercial, neɣ acu tesɛiḍ, txedmeḍ akk leḥsab-ik, s le montant tessufɣeḍ leɛcur, zzakat. Après temmektaḍ-d yiwen ukulwaṛ, winna n lgaṭu yakk, tettuḍ yakk. Beɛd 7 chur i t-id-temmektaḍ. Ur s-qqar ara ad qqimeɣ alamma d-izzi useggas wayeḍ. Ala, ad truḥeḍ ad txedmeḍ acḥal leḥsab, ad tzekkiḍ bi athar rajɛi. Ad tɛecreḍ. Ayɣer? Axaṭer déjà تعلقت به حقوق الغير، لأن الأصل مع ربي سبحانه المسامحة، مع الغاشي المشاحة. Gar-ak d Ṛebbi d ssmaḥ kan. Meɛna madam yella lɛebd d igellil, yesɛa lḥeqq-is dinna, والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Laya, lḥeqq-agi tefka-t i ssa'il walmeḥrum. Wagi k-iqqar الأصل فيها المشاحة، yeɛni lḥeqq-is لا يسقط بالتقادم. Ur teqqareḍ ara ɛeddan fell-as 7 chur dayen, alma d qabel ad tzekkiḍ بأثر رجعي. لماذا؟ لأنه طبقا لقاعدة الظهور والانكشاف، tban-d lḥaqiqa, ilaq ad tzekkiḍ, atan tamacint-agi ad d-teqqar ladan, d tagi. Acu d-iketben dagi? Ma sha Allah. Tiknulujiya. واضح شوية، لا بأس. الميكرو يجيبها. الحمد لله. نسلم على نور الدين في اللايف. إيه، خاطر تيكوال تقرا les bêtises أكني. Lqaɛida tis 37: درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. Neɣ ṣṣiɣa nniḍen: درء المفاسد مقدم على جلب المنافع. Lqaɛida-agi, qaɛida n ddheb, tesɛa lqima tameqqrant. Bac ad kent-id-sfehmeɣ s yiwen n ttemtil, walit le geste-agi ara xedmeɣ tura. Matalan, afus-agi, kul yiwen deg-neɣ ad d-imajini, ixdem akka, ad d-ikkes tačinat. Afus-agi iruḥ ad d-ikkes tačinat. Tačinat manfaɛa, maṣlaḥa, d ayen ilhan. Di lweqt afus-ik ay ileḥḥu akka, yusa-d uẓru, aẓru direct ar ɣur-k. Aẓru mafsada, maḍarra. Aẓru ad k-iḥaz direct ar ɣur-k. Est-ce que afus-ik ad t-teǧǧeḍ kan akken ad iruḥ ad d-ikkes tačinat, neɣ ad teǧǧeḍ tačinat-nni ad terreḍ aẓru-nni? D tagi d lqaɛida swaswa, bac ad s-tecfum. Iruḥ ufus-agi ar tčinat, لجلب منفعة. Fi lweqt lli ad d-tawiḍ manfaɛa, tusa-d mafsada. Maḍerra. Ad d-tiniḍ, wali amek i d-démarrer. Lmenfaɛa, dar'u lmafasid muqaddamun ɛala jalbi lmanafiɛ. C'est automatique, ad teǧǧeḍ lmenfaɛa-nni, ad tezwireḍ deg uẓru-nni, mi twalaḍ aẓru-nni yeɣli-d, c'est bon, dayen, tselkeḍ, kemmel, ruḥ afus-ik ad d-yawi tačinat. Qaɛida. U ad tt-nṭebbeq di mkullec. Ad iruḥ yiwen ad k-yini nekkini ad xedmeɣ leqmer. Leqmer, yiwen yiḍ ad d-awiɣ ayen ur d-tewwiḍ ara keččini 20 sna. U c'est vrai, hein? Llan wid yelɛeb, ad iqemmer, lmaysir i s-qqaren, ad iqemmer, ad d-yawi di 20 sna ara yerbeḥ menfaɛa, akter n wayen ur tettawiḍ ara keččini. Ad t-id-yawi deg yiwen yiḍ netta. Ad s-tiniḍ, rrbeḥ-agi menfaɛa, walakin leqmer deg-s lmafasid. Aṭas n lmaḍer, leqmer, leḥsed, la violence, lexdeɛ, leqtila, kulci yella din. Yerna bi ayi ḥeqq? Ayen ara d-yawi yiwen, axaṭer ma tleɛbeḍ leqmer, kečč trebḥeḍ 100 melyun deg yiwen yiḍ, netta ixesser-itent deg yiwen yiḍ. Yewwi-tent-id, acḥal-agi ad tent-id-ijemmeɛ, almi wejdent, ad tent-tawiḍ s ccṭara-inek. Kečč tḥerceḍ di leqmer, tkellxeḍ-as, tewwiḍ, trebḥeḍ. Ur ẓram leqmer amek i ileḥḥu. Tigad-agi menfaɛa, walakin dar'u lmafasid muqaddamun ɛala jalbi lmanafiɛ. Ad k-yini, akramakum Allah, bayɛ lxemr. Lxemr, ibder-it Ṛebbi deg wawal-is. Yenna-d: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Ha Ṛebbi ad d-iqqar, lxemr yesɛa lmenfaɛa. Yesɛa lmenfaɛa, la clientèle meḍmuna, les clients fidèles. Tagi ẓram. Lxemr, mačči am lbaṭaṭa akked ẓrudiya, ad yerku. Ilaq ad tekkreḍ f 4 n ṣṣbeḥ ar ssuq, le gros ad d-taɣeḍ, ad d-asen ṣḥab détail ad ttawin cwiṭ cwiṭ. Aṭas. Lxemr yesɛa lfayda aṭas. Yesɛa lmenfaɛa. Lbiɛ u ccra u kada. Tigi manafiɛ, walakin maɛa lasaf, dar'u lmafasid muqaddamun ɛala jalbi lmanafiɛ. Awer d-ffɣent akk lfaydat-agi-ines, madam lxemr yesɛa lmafasid, mafasid maɛnawiya, mafasid ɛeqliya, mafasid maddiya. U d ayen teẓram, yetthuddu leɛqel i d-ifka Ṛebbi i umdan. D lexṣara n tedrimt, lxemr umm lxaba'it, yettawi-d siwa tixeṣṣarin. D ayen teẓram bla ma neḥka-d. Ṣafi, tagi qaɛida muhimma jiddan, jiddan. Dar'u lmafasid muqaddamun ɛala jalbi lmanafiɛ. Ad tt-ncudd cwiya, ṣṣiyam ssebt, akken ka xuya ad ẓumeɣ kan ssebt weḥd-s. Tga dagi, c'est des exemples, hein. Ad uẓumeɣ ssebt weḥd-s. L'ifrad, ifraduha bis-ṣiyam. Ad truḥeḍ ɣer ccix, ad k-yini xaṭi. Ur ttuẓum ara weḥd-s. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d wagi ṣiyamun mekruh. Ḥbes. Ad d-tiniḍ ṣṣiyam, ad uẓumeɣ. Ih, Remḍan yesɛa lmenfaɛa, yesɛa lajer. Meɛna tella lmefsada. D acu lmefsada? Annek ur s-tuɣeḍ ara awal i Nnbi. D aya. Ma ur s-tuɣeḍ ara awal i Nnbi, amek akken? Ak-iqqar ur xeddem, ur ttuẓum ara. Ur ttuẓum ara ssebt weḥd-s neɣ lǧemɛa weḥd-s. Ṣiyamun mekruh. Mačči ḥaram, ah? Mekruh. I ma yella yusa-d Ɛarafat, yusa-d deg wass n lǧemɛa. Uẓum Ɛarafat. Ɛadi. Weḥd-s. I ma yusa-d Ɛarafat neɣ taɛacurt, tusa-d deg wass n ssebt. Iǧuz. D acu i tt-irran tǧuz? Turfaɛu lkaraha. Lkaraha-nni truḥ. D acu d ssebba? Bisababi tawafuq Ɛarafat mɛa yawm lǧumuɛa. Teɣli-d Ɛarafat deg wass n lǧemɛa. Teɣli-d Ɛarafat deg wass n ssebt. Lidalik a lecyix-nneɣ ad ten-iḥrez Ṛebbi, si zik nufa-tt-id yerna tṣeḥḥa. Bon, ger tacciwin, les jeunes-agi n tura, ma yesteɛref-uc. Ah, qqaren لا يجوز وكذا. Ṭabɛan, ttaqafa-agi tajdiṭ ur tebni ara ɣef ṣṣeḥ. Tagi n Facebook, tagi n l'internet, u tagi xaṭi. U llant lmuɣalaṭat باسم السنة. Ur ilaq ara nhudd tacerɛit s yisem n tcerɛit. Neɣ ad nessekreh ddin s yisem n ddin. Yerḥem Ṛebbi Ccix Muḥend Ulḥusin, nnan-as: "D acu d ddin?" Yenna-yas: "Ddin d xemsa tẓulla d wayen yellan gar-asent." Xaṭer yella wawal-nni ddin, ddin kullec atan ddin, yella wagi, yella wawal nniḍen. Yefka-d un résumé swaswa. Yenna-yas: "Ddin d xemsa tẓulla akked wayen yellan gar-asent." Dayen. Teẓẓulleḍ ṣṣbeḥ, ix ad truḥeḍ ɣer ssuq. Si ṣṣbeḥ alma ṭṭhur, tuɣeḍ, tezzenzeḍ, ukada lbiɛ u ccra. Ih, même dinna ccreɛ yella, ddin atan yella din. Hada ma kan. Ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ, ma yella iwufeq Ɛarafat, yeffeɣ-d deg wass-nni, yuɣal ad yuɣal iǧuz. Akka? Daɣ, di lmedheb lmaliki, twalam yella lkaraha, win ay iẓumen Remḍan, yekfa Remḍan, ad iɛegged yiwen wass, azekka-nni sett yyam n Cewwal. Tagi daɣ حكمها الكراهة. Ṣafi ass n lɛid, ass-nni yečča, iɛegged. Mais juste après, yebda Remḍan. Tegreḍ iman-ik di ṭṭiq, izmer ad s-tefkeḍ lqima akter n wayen yeqqim kan d ssunna, d nnafila. Ḥaǧa nniḍen, tegreḍ iman-ik fi ḥaraǧ, truḥ ad d-tɣafreḍ, ad k-d-fken tiqit uyefki, ad s-tiniḍ nekki ur uẓameɣ, neɣ ad d-asen inebgawen ad k-ɣafren, ad s-tiniḍ ad teččet, i keččini nekki ur uẓameɣ, u Ṛebbi ad d-iqqar, telha leḥdaqa, جبر الخواطر. وما جعل عليكم في الدين من حرج، والحرج مرفوع، الآية 77 من سورة الحج. لماذا يحرج بعضنا بعضا؟ Xaṭer lḥerǧ akkagi. Ah, nekk semḥet-iyi, nekk ur uẓameɣ, ma d kunwi ččet, akin ula nekk ur tetteɣ ara. Amek usiɣ-d ɣur-k, rziɣ-d fell-ak, ad k-ɣafreɣ, tuẓameḍ, ma teḥreǧ. Eǧǧ ussan-nni n lɛid, mi ɛeddan wussan, tesɛiḍ Cewwal ɣezzif, Allah ibarek, uẓum ɣef yiman-ik. Lqaɛida tis 38, qaɛida tagi taneggarut n wass-a, الجهل هل ينتهض عذرا أم لا؟ Ma yella yiwen, matalan, yesɛa takeffart, ilaq ad yuẓum 60 yum complet. 60 yum, 60 yum, 60 yum, iɣleḍ di leḥsab-is. Yella yusa-d lɛid, yusa-d lɛid tameqqrant. Ṣafi, ilaq ad yegzem dagi ccreɛ acu d-yenna, yenna-d ad iɛiwed takeffart-is d tajdiṭ. D tajdiṭ. Xaṭer ilaq ad isteqsi. Bon, ger tacciwin, tikkelt-nni iɛeddan nenna-d takeffart-agi tella. I ma yella d tameṭṭut tesɛa leɛder, tuẓam 40 yum neɣ aggur, yusa-d lɛuder ccerɛi-ines, mi yekfa lɛuder-ines, lɛada-ines, ad tkemmel leḥsab. Ad tkemmel, ad tuncini. Ad tkemmel leḥsab, ayɣer? Xaṭer tesɛa lɛuder-ines, yekfa lɛuder, ad tkemmel. Tesɛa 60 yum ad ten-tuẓum, wassalam. Awal-iw ar da, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma sxeṣreɣ, astaɣfirullah. Ar timlilit. Ǧaɛun lana. Ssalamu ɛalaykum.